Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ October pa 26 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te leh k'oˆ ve, Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ ma htaꞈ a ciˉ nyi laˇ-oˆ. Ngaˬ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ htawˇ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ yuˬ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, Germany mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve Hitler meh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui hkawꞈ laˬ g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ suh tuˬ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e le chaw chi ma ma htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha chi miˬguiˬ hk'oˆ paw la tcuh la ve tcuh ve le. Hitler kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yaˇ ehˉ te leh uiˍ la ve yoˬ mehˍ. Awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hu la leh, k'awˇ ha pa hu leh paw la taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la leh uiˍ la leh haiˬ jaˇ ve Hitler hpehꞈ la g'a ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la leh uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw maˇ ma htaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve chaw kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Africa mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo kanˉ te taˍ ve Nelson Mandela yoˬ law k'o kaꞈ, chaw hpu chaw naˆ pehˬ daꞈ ve leh, chaw naˆ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ yanˇ maw chehˇ chiˇ aꞈ leh te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw htaꞈ awˬ bon piˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chaw htaꞈ te luˬ ve, te tuˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a laˇ k'o, hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a tuˬ loˍ ve. Maˇ maˍ maˇ sheˆ piˇ, maˇ shawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ maˍ maˇ sheˆ leh uiˍ la cheuˬ la daꞈ la taˍ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ leh hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ taˉ ve le. Awˬ vuiˬ hk'aˬ hk'e te yuˬ taˉ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ, yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ yehˬ yoˬ law k'o, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Iˉcaˆ paw la ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a laˇ ve awˬ yanˇ ca shawˍ k'o, 25 hk'awꞈ hk'e mawˬ ve yoˬ. 25 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ chi ve htaꞈ awˬ pa awˬ e chi hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve pa taw, yaˇ paˍ Iˉcaˆ lehˬ maˍ sha jaˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Iˉcaˆ kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ heuˆ taˉ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ e Saˍraˆ kaꞈ Iˉcaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve hk'e, awˬ pa Aˍbraˍhanˍ kaꞈ Iˉcaˆ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'a dehꞈ te piˇ ve. Iˉcaˆ awˬ miˇ ma g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ maˇ heuˆ tcuh. Oˇ, yawˇ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ kuiˬ Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a g'a k'awꞈ ca tcuh ve, awˬ miˇ ma daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ca tcuh ca piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ tiˉ k'o yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve leh, ga piˇ ve, maˍ piˇ ve, awˬ bon te piˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ lo k'o, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ ve yehˬ k'a, awˬ pa geh tiˉ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a ve htawˇ, yawˇ geh lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ pa geh awˬ miˇ ma lehˉ g'a heuˆ, awˬ miˇ ma le, Aˍbraˍhanˍ chaw Saˍraˆ kaꞈ heuˆ a ve, Haˍgaˍraˆ kaꞈ heuˆ a ve, Saˍraˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Keˍtuˇraˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉcaˆ chi awˬ miˇ ma tiˉ k'o teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ miˇ ma Reˍbeˍhkaˍ kaꞈ heuˆ daꞈ ve 20 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ a htaˇ, yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve, yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve kaꞈ yaˇ ceˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ ve, yaˇ ceˬ k'a chaw uiˍ ve teˇ g'aˇ k'o Iˉsawˇ hpehꞈ ve, e teˇ g'aˇ k'o Yaˍkoˆ hpehꞈ ve. Reˍbeˍhkaˍ k'o Iˉsawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve, maˇ Yaˍkoˆ k'o Iˉsawˇ htaꞈ haꞈ ve, Reˍbeˍhkaˍ k'o awˬ hk'aw leh awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve. Awˬ pa awˬ e yaˇ nyiˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te k'awꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa yaˇ k'o awˬ pa mehˆ hpfuhˇ nyi leh awˬ pa awˬ bon naꞈ tuˬ te ve chi pa taw, awˬ e chi awˬ yaˇ paˍ awˬ viˉ paˍ hk'e le te shawˍ leh awˬ shinˉ yuˬ tcuh ve. Chi pa taw, Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ g'a yaꞈ daꞈ ve, g'a hpaw to taˍ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, 20 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yaˇ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ maˍ maˇ sheˆ puiˉ lawˬ. Iˉ caˆ leh Reˍbaˆkaˍ yaˇ htaꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ puiˉ. Iˉsawˇ lehˬ, awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ maˍ maˇ g'a lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ htaꞈ hk'a leh maˍ g'a ve yoˬ. K'oˆ hpehꞈ ve htawˇ, Iˉ caˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ maˇ g'a ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˉ yehˬ teˇ yehˬ k'o, Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve, Eˇlaˍkaˍnaˆ chi awˬ Peˍniˇnaˆ meh ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ tiˉ k'o yaˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Haˍnaˆ chi yaˇ maˇ cawˬ, chaw meh ma hpehꞈ ve ceˇ. Haˍnaˆ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peꞈ laˇ ve k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ hkeh mvuh kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ nuˇ k'oˆ ve, yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, Haˍnaˆ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaˇ, G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ Shaˍmuˍlaˆ tehꞈ meh piˇ taˍ ve. Shaˍmuˍlaˆ kaꞈ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ mvuh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ nuˇ le. A pehˉ meuˇ yawˇ maˇ dawˬ, chaw suh taˍ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ htawˇ, Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a ve. Oˇ Haˍnaˆ chi yawˇ ve yaˇ paˍ Shaˍmuˍlaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a ve, chi pa taw Shaˍmuˍlaˆ chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la ve, paw hkuˇ kaꞈ, prophet kaꞈ, awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve. Shaˍmuˍlaˆ awˬ co lehˬ, Shaˍmuˍlaˆ k'oˆ k'o peuˬ ve, Shaˍmuˍlaˆ awˬ co lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui kaꞈ maˇ ca yaꞈ la haˆ awˬ lawn k'o, Shaˍmuˍlaˆ awˬ co htaˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ca yaꞈ la ve le. Miˇsaˍpaˍ chehˇ kuiˬ lo, Miˇsaˍpaˍ leh Seˍ ve awˬ kaˬ lo ca yaꞈ la ve. Shaˍmuˍlaˆ tuˉ taˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, mvuhˇ htehˇ a leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh, Shaˍmuˍlaˆ awˬ co Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yaꞈ maˇ haˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la ve, paw hkuˇ lonˉ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, prophet lonˉ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, awˬ hoˉ naˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve k'oˆ chaw, htoꞈ ma pa taw le, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e le. Shaˍmuˍlaˆ ehˉ kaꞈ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Haˍnaˆ lehˬ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a leh awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ yehˬ k'o, Maˍnawˍ ve yehˬ k'a daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ Maˍnawˍ, Maˍnawˍ geh lo awˬ miˇ ma cawˬ ve kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve chaw Saˍsonˍ lonˉ k'awꞈ paw la ve, Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, maˇ maˍ maˇ k'awꞈ sheˆ g'a le. Maˇ maˍ maˇ sheˆ g'a pa taw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ heuˆ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ca ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o shu hpeh leh mehˆ juˇ peꞈ piˇ leh oˇ kaˬ lo yehˬ lonˉ paˆ e tuˬ awˬ pon te luˬ a leh suh ve, ngeh chaweh k'oˆ chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍnawˍ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yaˇ paˍ Saˍsonˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ maˇ g'a sheˆ maˇ g'a. K'oˆ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ pa taw G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ a ve aꞈ, hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a ve chaw cawˬ ve hk'e le, hk'a dehꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ maˍ maˇ sheˆ g'a k'o, laˇ hk'e le kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yoˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ g'a k'o, aˬ miˍ hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ chiˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ duˬ htaꞈ maˍ tuˬ sheˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, lawˬ hkawˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Yawˇbaˆ te ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇbaˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ htaꞈ te leh awˬ nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve hk'e, oˇ hk'e te peuˬ taˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Yawˇbaˆ chi tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve ceˇ. G'uiˬsha te yaꞈ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ teˇ haꞈ shaˉ maˇ g'a, nawˬ ve yaˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awˇ ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ maˇ heˆ, yawˇ chi nawˬ hk'e le maˇ heˆ, nawˬ hk'e shiˍ ve maˇ heˆ. Chi pa taw nawˬ ve yaˇ htaꞈ awˬ meh kuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh bon naꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ sheˆ piˇ. Bon maˍ ve liꞈ 6 ka neˉ 5 leh 7 hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ law sha law g'a maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e, a poˍ hk'ai k'o a poˍ hk'ai hk'e le ve te leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 22 ka neˉ 6 hk'aw k'oˆ taˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ a shaꞈ i htaˇ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve maˍ piˇ-oˆ, uiˍ la k'o oˇ ve hk'aˇ suh yawˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ htaˇ maˇ maˍ k'o uiˍ la k'o ngaˬ hui maˍ maˇ g'a-o ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi nyi ma teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ, g'a shawˉ piˇ ve yoˬ. Shawˉ piˇ ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le puiˉ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ laꞈ shaˉ maˇ te puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, laꞈ shaˉ maˇ te puiˉ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ ve awˬ pa Yoˇsehꞈ geh lo a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon henˇ taˍ ve cuˇ yiˍ, a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon henˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a shawˉ piˇ ve yoˬ. G'a maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw maˇ cawˇ laˇ k'o kaꞈ, cawˇ la tuˬ ve htaꞈ g'a maˍ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Eˇliˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Eˇliˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ feu leh k'awꞈ hte ve, yawˇ ve yaˇ paˍ hpeˇ nehˬ ha lehˬ hawˉ hpaꞈ nyi kaꞈ shu tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui yuˬ k'ai ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ piˇ ve pa taw yoˬ. Awˬ paˉ pawˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ. Yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ chi nyiˉ beh piˇ ve, chi pa taw hk'a dehꞈ maˇ maˍ leh, Aˍmaˍnoˍ htaꞈ hehˉ chehˇ maˇ te maˍ piˇ pa taw, Taˍmaˍ ve awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve Aˍbaˆshaˍlonˍ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, Aˍmaˍnoˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hpehꞈ la taˍ ve, hk'a dehꞈ maˇ maˍ hehˉ chehˇ maˇ te. Yaˇ teˇ hpaˍ te ve maˇ cawˇ k'o, hehˉ chehˇ te leh yaˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui po daꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a sheh yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te ve lehˬ, yawˇ ve k'awˍ peˍ taˍ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh k'o leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ lo baˬ keu ve leuˉ leh daꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˉ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e taˇ nyiˉ te. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e taˇ nyiˉ te. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh. Yawˇ hui hpehꞈ piˇ-oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ te tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui chi awˬ moˍ hk'oˆ te paˍ hk'e le maˇ g'a te. Moˍ hk'oˆ te paˍ k'oˆ chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e yawˇ hk'a hpehꞈ te laˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chi yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hk'e le g'a te ve, g'a mvuh piˇ ve, peuˬ meuˍ g'a tiˇ pehˍ piˇ ve, miˬ hkuiˇ g'a keu piˇ ve, iˉ kaˆ g'a pfuhˍ piˇ ve, g'a k'awˇ hpfuhˆ piˇ ve, haꞈ shaˉ paˍ ceh ngaˬ hui g'a te ve le. Moˍ hk'oˆ te paˍ hk'e le awˬ shehˍ hpaˇ hk'e ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ yaˇ awˬ hk'oˆ, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a piˇ ve, maˇ g'a nyiˉ te tcuh. G'aˇ u k'oˆ chi nyiˉ piˇ-a k'o hkuiˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ u chi mvuhˬ piˇ-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, mvuhˬ piˇ-a k'o awˬ yehˉ paw la ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ nyiˉ k'oˆ ve, nyiˉ-a k'o yawˇ hui hkuiˇ ve yoˬ, hehˉ chehˇ te k'o yawˇ hui luˬ-e ve. Ngaˬ hui yaˇ mvuhˬ piˇ-a, mvuhˬ piˇ ve chi yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˉ g'a u awˬ hk'aw lo g'a yehˉ tawˆ la ve hk'e, yawˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yaˇ taˇ nyiˉ te mvuhˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e k'o yaˇ hk'aˬ hk'e hpaˇ teˇ g'aˇ hpaˇ naˆ k'o yaˇ naˆ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve awˬ hoꞈ ha hk'aw maˇ g'a tawˆ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ g'a maˍ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, shu aꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te chehˇ puiˉ ve, tawˇ tcuh tawˇ shaˆ maˇ yaw puiˉ, bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ, shu aꞈ tawˇ naˍ shaˉ naˍ maˇ yaw puiˉ ve aꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e daꞈ jaˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha leh piˇ laˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a taˍ ve chi htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh maˍ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hto piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve hk'e, G'uiˬsha te cawˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te g'a laˇ k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ pon awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ g'a ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi suhˉ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, laꞈ shawˍ chi htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ ga piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e k'oˆ piˇ maˍ piˇ yaw piˇ sheˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a maˍ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a sheˆ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ nyi ma heh jaˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˍ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ lawn, duˬ lawn, hpu lawn, shi lawn, kanˉ awˬ lawn hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ, Awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ tcuh laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ leh awˬ bon biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇ paˍ nehˬ